Ukrainada Birlik künü qayd etile. Ukrain Halq Cumhuriyetiniñ ve Ğarbiy Ukrain Halq Cumhuriyetiniñ qarşuvı aqqındaki senet 99 yıl evelsi ilân etilgen edi. Qararnameniñ tantanalı ilânı Kiyevniñ Sofiyevska meydanında alıp keçti. Ukrainanıñ Birlik kününe bağışlanğan sergi Kiyevniñ tarih müzeyinde açıldı. Sergide Ukrain Halq Cumhuriyetiniñ Merkeziy Radanıñ müürleri, keçken asır ukrain inqilâbınıñ yetekçilerine ait şeyler, Simon Petlüranıñ gizli emri taqdim etile. Keçken asır ukrain inqilâbınıñ derslerini unutmamaq lâzim. Bugün memleketniñ suvereniteti, topraq bütünligi ve mustaqilligini qorumaq içün, dedi sergi açılışında prezident Petro Poroşenko. Ya hotiv bi vsim nagadati, şo Rossiya. Er keske hatırlatmaq ister edim ki, Rusiye bugün Ukraina devletine qarşı qullanğan gibrid cenkniñ aynı usullarını o vaqıt da qullanğan edi. Ukrain Halq Cumhuriyeti territoriyasında ordularınıñ bulunmasını tanımamaq o vaqıttaki Rusiyeniñ resmiy mevamı edi. Rusiye tarafını tutqan qoqla cumhuriyetlerniñ peyda oluvını tek Rusiye tanıy edi.